remettre de l'ordre. Gusubiza ibintu ku rutonde. Nico cigwa twiga uno munsi. Remettre de l'ordre. Gusubiza ibintu ku rutonde. Dufise Imana y'urutonde. Dufise Imana mu kurema hari iminsi yashizeho irarema icambere, icakabiri, icagatatu gushika hiremo umuntu. Ariko kandi inyuma yo kurema umuntu ngo iraruhuka. Dufise Imana y'urutonde. Ivyo yakoze vyose ibikora mu rutonde. Nico gituma mu Thessalonike hari ahantu bavuga ngo nous avons un Dieu d'ordre. On n'a pas un Dieu de désordre. Dufise Imana y'akajagari ariko dufise Imana y'urutonde. Mu bihe nk'ibi vyiza tugiye gutanguramwo umwaka wa Mungu wa mbere, turakeneye gusubira kwiyumvira inyuma y'imisi mikuru urutonde tubamwo. Mpora mbona iyi misi mikuru iheze, abantu iyo bagize imisi mikuru ikabera mu mihana yabo, inyuma y'imisi mikuru rimwe na rimwe bahora byanka ko bavyuka kubera iki? Huzuye amasafuriya, imfungurwa, imishusho. Biragera ahantu bikananirana yuko bashobora gushira ibintu ku rutonde. Iyo fata imisi ibiri kugira ngo bashire ibintu ku rutonde. Rero birashoboka yuko mu mihiri iwacu twasize imishusho, ariko turashaka gushira ibintu ku rutonde. Igisomwa tuza gusoma kituganiriza ingene dukwiye gushira ibintu ku rutonde. Turaza kwiga muri iki gisomwa ingene dufise Imana y'urutonde, natwe tukwiye kugendera mu rutonde rwayo. Turasoma muri Luka igice cya 13 kuva ku murongo w'10 gushika ku murongo wa 17. Luka igice cya 13 tuva ku murongo wa 10 gushika ku murongo wa 17. Ariko mu ntango ndasaba badusomere kuva kuri 10 gushika kuri 11, imirongo ibiri gusa. Iki gisomwa, iki cigwa gifise ibice bibiri. Nagomba manze mvuge kuri ibi bice bibiri. Gushira ibintu cyangwa gusubiza ibintu ku rutonde tuza kwibona mu mice ibiri. Umuce wa mbere ni ugusubiza ibintu mu rutonde ku vyerekeye ubuzima bwacu bwa misi yose. L'ordre dans notre vie quotidienne. Urutonde mu kubaho kwacu kwa misi yose. Ico ni igice ca mbere tuza kwigako. Igice ca kabiri tuza kuvuga ngo remettre de l'ordre dans notre manière de diriger. Gushira urutonde mu buryo bwacu bwo kurongora. Uko dukwiye kurongora. Umwe wese ari ngaha ndazi ko ari umurongozi. Ariko dushireho urutonde ingene Imana yipfuza ku rutonde ruhaba mu burongozi bwacu. Ibi nitwabigenderako birashobora kudushoboza kubaho cyangwa gutangura neza kino gihe c'umwaka mushasha. Badusomere umurongo wa 10 gushika kuri 11. Ku munsi w'isabato Yesu yariko yigishiriza mu isinagogi. Hari umugore yinjiwemwo n'impwemu itera ubumuga. Yari amaze imyaka 18 ahetamye, adashobora kunamuka na gatoya. Bibiliya itwereka ngo Yesu yafashe umwanya wo kwigisha mu isinagogi. Mu isinagogi ariko yigisha ngo ku munsi w'isabato. Isabato ryasigura akaruhuko. Isabato ryasigura umwanya mwiza wo kuruhuka ivyo wakoze, ariko kandi ivyiyumviro vyawe biritune biriko biraba ku Mana. Inyuma y'ibikorwa hari akaruhuko. Rero ku munsi w'isabato abantu bose barahura, kuko hariho n'itegeko ryavuga ngo umunsi w'isabato muwubahirize. Ntihagire n'igikorwa mukora kugira ngo muhurire ahantu mushobora gusenga, mwibuka ivy'Imana yabafashije gukora, ariko kandi mwizigira no ku bindi bihe vyiza bigiye kuza. Isabato rero wari umunsi mwiza w'akaruhuko no kuba imbere y'Imana no gusenga. Bibiliya itwereka ngo Yesu yinjira mu isinagogi atangura kwigisha ku munsi w'isabato. Uwo munsi w'isabato hari ico ariko arigisha, ntaco nzi ico ariko arigisha, mugabo somye mu isezerano rishasha ndabona ku munsi w'isabato Yesu yafashe umwanya wo gukora ibitangaza byinshi bitangaje
byinshi bikurikirana. Hari ibitangaza bishika ndwi Yesu yakoze ku munsi w'isabato, kandi ivyo bitangaza byose byakozwe ku isabato, abariko baramubona, abariko barabiraba ntibavyakira. Kubera iki? Kuko ivyo Yesu yariko arakora ku isabato vyari bihushanye n'ivyo bari biyumvira ko bitokogwa. Muraza kwibona ngaha, hariho umwanya batangaye kubona ariko akora igitangaza ku munsi w'isabato. Nukuvuga ngo Yesu, novuga nti kubera iki none yaca hitamo ku isabato gukora ibintu ariko bizazanira abantu? Nuko Yesu hari ikindi gihe yashaka kujanamwo abantu. Hari ibihe byinshi bari bamazemwo bihagaze ku vyagezwe, bagendera mu vyagezwe, ariko Yesu yari kwaza kubereka ati nzanye ikindi gihe gishasha, ndiko nzana ibindi bihe bishasha. Rero ibi bihe bishasha bishobora kutakigwa, ariko naho bitakigwa sindeka kubikora. Ndashaka kubumvisha yuko ari jewe umwami w'isabato. Yesu rero ni umwami w'isabato. Muri Kristo Yesu niho hari akaruhuko ka vrai katari pirate. Haleluya. Yesu ni umwami w'isabato, naco gituma yaruhura abarushe ku munsi w'isabato, naho abandi batashaka ko abo bantu bakorerwa igitangaza. Turi ngaha rero ku munsi w'isabato, turiko tubona Yesu ariko arigisha. Muri uyu mwanya ariko arigisha, Bibiri tubwiye ngo muri iryo koraniro, muri iyo sinagogi, hari umukenyezi ngo yari yinjiwemwo n'impwemu mbi, ayimaranye imyaka 18. Iyo mpwemu mbi ngo yari yaramugiriye nabi gushika naho imuhetamisha. Ntiyarakigororotse ngo ashobore kubona ibiri imbere cyangwa agende ameze neza. Hari ibintu atashobora gukora. Uyu mugore yarahetamye. Yarahetamishijwe n'iki? Ubusaza. Ko yikoreye ibintu byinshi. Oya, Bibiri tubwira ngo hari icyatuma uyu mugore agira ikibazo cyo guhetama, aho amaso yiwe ataragishobora kuraba ngo abone ibiri imbere, ahubwo amaso yiwe yamwereka ibiri hasi. Iyerekwa ryiwe ryari ryarabaye ecourte, ryari rigufi, ntiyashobora kubona kure kubera hari impwemu mbi yaramaranye imyaka 18. Sinzi ko yarazi ko ari impwemu mbi, ariko icyo Bibiri tubwira, iyi mpwemu mbi yarayimaranye imyaka 18 kandi muremereye. Birashobora gushika aho umuntu aba mu ishengero, aba mu ikoraniro ry'abandi, ariko ibihe birebire, imyaka igahanahana, uwo muntu akaremegwa, akagogwa, akagwara, ntamenye icyatumye ivyo bintu bibamwo. Biba bikenewe yuko Imana yugurura amaso yacu ngo dushobore kumenya nti kijya kivuye ku mpwemu mbi. Bene data, turakeneye agashavu kera, novuga ngo agashavu keranda, katubwira ngo sinshaka kuguma muri vya bindi nyene, hagera igihe ndavyita ivyanje. Bamwe harageze igihe bita ubuzima bwabo ko ari ubwabo nyene, nta kundi. Ibibazo byabo bikamenywa n'abantu bose, bakaba babizi. Wamubonye ujya ni wa wundi sha, ya office cya kibazo sha, nawe akaba ari yarakigize iciwe. Turakeneye aho tutabireka gutya, ariko tuvuga ngo ase birakeneye guhinduka. Uyu mugore yararemerewe, ariko bo bari kumwe ntibashobora kumenya kumbure ububabare n'imuremere afise imbere. Uyu yarakeneye gusa guhura n'umwami w'isabato, Yesu Kristo. Haleluya. Abakunda Yesu, haleluya. Twari dukeneye natwe ubwacu, twari tugatamijwe n'ivyaha. Hari igihe ibyaha ubibamwo, ugasura ukabibamwo, bikanka, bikagera igihe bikaguhetamisha. N'ubu gishobora kubona, n'ubu gishobora guhaguruka, ugaca wikumira, ukaja kure. Tuba dukeneye guhura n'umwami w'isabato ngo atumenyeshe ikibazo cacu kandi akivuge ko ngo dushobore gukira. Yesu mu bihe nk'ibi,
mu bihe nk'ibi ntiyashobora kuvuga ngo hama ngo arengane yabonye ikibazo umuntu yari afise. Tubona rero ijambo ry'Imana ritwereka ngo muri iryo koraniro uyu mugore naho aremerewe yabandanije aza ku isabato. Mugabo naho yaza ku isabato nta karuhuko yaronka. Ndashobora kuba vyitwa ngo ndiko nkora ndi mu vyo icyagezwe kimbwira, mugabo ntibinzanire amahoro. Ndashobora kumva hari abarira igihe cyose kubera ikigamana ibi bintu bitamvako, kubera iki nagusenze inshuro nyinshi, kubera iki ibi bintu ndabibamwo igihe kirekire, sinzi neza, ariko urakeneye ko Imana ikugurura amaso ngo igutahuze ico bivako. Kirahari, ariko Imana nikumenyesha gusa ico bivako, iba yiteze no kukubohora. Isabato kara karuhuko, mugabo bamwe ntibakaronka mu kuruhuka. Uyu mugore ntiyigeze aruhuka ku isabato, ariko ntivyamubujije kubandanya celebra ashima ko ari umunsi w'akaruhuko, mugabo ntiyigeze aruhuka gushika aronse wa wundi yavuga ngo nimuze mwese abarushe n'abaremerewe ndabaruhura, munyikoreze imitwaro yanyu, ndumugwaneza ndiyoroheje, naye muzoronka urukiro bw'imitima yanyu. Uwo niwe dukeneye. Uwo niwe ashobora kumenya ivyo wicaranye n'uwo mubakanye n'abana bawe badashobora kumenya. Uwo niwe ashika ibwina mu mutima wawe akagutahuza yuko ariwe mwami w'isabato kandi ashobora kuha akaruhuko kukuri. Turamukunda Yesu, turamukeneye, turakeneye ngo yugurure amaso yacu atumenyeshe yuko ariwe mwami w'isabato. Kuri uyu munsi Bibiri tubwira ngo umugore atarafise ivyizigiro yicaye ahantu quelque part. Umviriza ku murongo wa 12. Yesu amubonye aramuhamagara aramubwira ati wa mugore urabohowe ubumuga bwawe. Haleluya. Icambere ngaha mbona Yesu yaramubonye. Je nabonye ari gitangaza kubona yamubonye. Kubera iki? Sinagogi ingene yari yubatse ni Abisilamu babikuye nko mu sinagoge. Rimwe na rimwe harabigomba gusa abagabo haraho kungene aho baba bicaye. Abagabo bicara ahantu hafi yuhava ashikiriza ijambo ry'Imana. Kuvuga ngo bari hafi yaho Yesu avugira. Ariko kandi abagore bicara ahantu kure. Hari naho usanga hariho n'akantu kabasepara abagabo n'abagore bakabasepare. Uyu mugore rero ntiyari mu mugwi w'abari hafi, ariko yari kure. Ariko no mu bari kure yari kure y'abari kure. Kubera iki? Kuko yari afise ubumuga. Rimwe na rimwe mu mico canke amategeko y'ivyagezwe baravuga ngo hari igihe abantu bafise ubumuga kanaka baboneka nk'abantu bahumanye. Uyu mugore afise ingorane yuko ahetamye, ntazi kibimutera, ariko Yesu yamubonye ari kure, amenya icagwaye, arungika ijambo. Ngaha mu Gifaransa bambwira ngo Jésus la vie lui adressa la parole. Amurungikira ijambo ati mudamu mukenyezi uraho, arakize, urabohose ubumuga bwawe. Iryo jambo rirengana abantu bose bari buzuye ngaho rishikiranye neryo. Haleluya. Umudamu hari yakira ijambo. Nashaka kubwira ngo nta kindi gishobora kudukiza atari ijambo rivuye kwa jambo. Jambo afise ijambo ribohora. Kristo Yesu niwe jambo ry'ubuzima. Nico gituma mukwiye guserangura, dukwiye guserangura ijambo. Bukeye mu gatondo serangura ijambo. Uronsa kandi kanya serangura ijambo. Ni muri iryo jambo nyene Yesu arungika ijambo rihwanye n'ivyo urimo. Uwo mudamu ari hariya yumva, sinzi nimba yarahagaze canke yariko aratanga amashikanwa canke yari yicaye, ariko ico biteye, ico bikoze vyose Yesu yagize iki? Yaramubonye. Ndipfuza yuko
ubuntu bw'Imana butubako, Yesu akatumenya naho abantu baba bagutaye, naho wowe uboneka nk'uri kure. Inkuru nziza mfise nuko Yesu ashobora kukubona kandi akuzi, azi ivyucamwo, azi ingene watawe, azi ingene uri kuraremerwa mu mutima, azi amasengesho wasenze inshuro zingahe bikanka, ariko ntiwihebure. Hari umunsi w'isabato, hari umunsi wukonye n'isabato akuruhura. Umudamu ari hariya yumva ijwi ati mukenyezi, nawe arahaguruka ati ni jewe. Ubugwayi bwawe, ingwara yawe urayikize. Ariko Yesu ntiyahagarikira ngaho. Bibiliya itubwira ku murongo ukurikira icabaye n'igiki? Ibiganza, aramurambika ku ibiganza. uwo mwanya aragororoka ahimbaza Imana. Ndabonamo ikindi kintu, ntiyafashe ikiganza ciwe ngo akirungike hariya mu mfuruka. Oya, ndabona hari umwe ivyo byose yideplashije. Hari umwe yavuye mu kibanza yararimo. Birashoboka ko ari uwo mudamu amaze kumva ko yakozwe ko yavuze ati mafu mwashize hari inyuma, ariko ntegerezwa kuza, numvise ko umunsi wanje aruha. Haleluya. Turakeneye ubwo buhizi bwaho, naho bo barakwicaritse, naho bakubwiye ngo ntibigenda, nta kigenda, bariko batangura kuguha adresse yo kujya gatandatu. Harakeneye aho wizera yuko Yesu ashoboye. Haleluya. Yesu arashoboye. Hagurukana ukwizera, uvuga uti uno munsi ni umunsi wanje. Ugugwara, uguhetama, atavyizigiro, iyerekwa ryanje ryamarigarukira nga, ndakeneye kubona kure. Ndakeneye kubona kure. Biranashoboka kandi yuko Yesu yavuye mu kibanza yari arimwo, aca mu bantu, ararengana aranje ya mbere, arengana ya kabiri. Oh haleluya. Ariko aragenda, ndiko ndabona uriya mudamu avuga ati yo, uno munsi no munsi wanje. Ndiko ndabona bahora bamuhura, bamwanka, bamushira iruhande, bako bavuga ati iyo bananje nshobora kumenywa na Yesu nk'ujya mudamu. Bariko baramubisa, mubise agiye gukorako uriya muntu. Ndifuza ko Imana inkorako. Ndafise ivyo ngwana navyo, ndafise rimwe na rimwe ibimpengamika, ariko ndizigira yuko muri inyishu y'Imana irafise aho yicisha ikankura kukundi. Naho niko ndababwira ijambo, twese turakeneye gukogwa ko ubwa kabiri. Iki kintu ni kintu kintahuza ukungene Yesu atagumye mu kibanza ciwe, ariko kubera urya mudamu yari yaratawe kandi atavyizigiro byari bihari, wamenga nta ukwiye no kumukorako, arahumanye. Yesu akora igihushanye nico abantu benshi bamenyereye, na cyane cyane abanyamategeko, abanyedini bari ngaho. Ahaguruka amukoza kwikiganza. Haleluya. Bene data, ugukogwa ko kujya mugore byasigura ikindi kintu gikomeye, cerekana ngo naho afise ivyamugoye, naho afise ikibazo, n'umwana wa Aburahamu, arakeneye urukundo, arakeneye kwitabwaho, arakeneye gusubira kuba connected, arakeneye gusubira kumva ko ari mu bantu, ko atatawe. Bene data, murafise ibiganza. Ivyo biganza si ivyo gushira mu ifuko, si ivyo guterura ivyo kurya n'ivyo kunywa vyanyu, ariko ivyo biganza birakeneye gukorako abakeneye gukira, birakeneye gukorako abashobora kuruhuka. Murakeneye ukuboko mushobora guha umuntu muti haguruka, prends courage, bandanya, shishikara, izere. Amaboko yacu akeneye kuba ashobora guhagurutsa abacitse intege. Amaboko yacu akeneye gutanga yambi. Fisa abana bakunda yambi. Nasanze burya hari n'abavyize, yambi irimo terapi, yambi irimo muti. Nivyo sivyo? Irimo muti. Uyu mudamu yari akeneye kumva ko yakiriwe.
iyo mfashe iyo ntaje canke iyo baje kunyambira nanje nkabayambira nkabaha amabizu, ndumva ko tugize akandi kantu kaga connection. Ndabwira abubatse ngaha baziheruka bakire ba fiancé, musubiremo muraraba iyo therapie. C'est très important. Yesu aha ukuboko asengera akora kururiya mukenyezi. Umukenyezi yumva ko asubijwe agateka, yumva ko abahora babona ko atakwiye gukorwa ko, yumva arakiriwe. Uwo mwanya nyene namukoze ko, haleluya, habaye iki? À l'instant, il se redressa et glorifia Dieu. uwo mwanya aragororoka ahimbaza Imana. Amaboko yacu aho kuba amaboko ashota ibidore gusa, amaboko ashota intoke, uriya mwamubonye uriya, ariko akeneye kuba amaboko ahezagira. Sohora amaboko yanyu muhezagire, sohora amaboko yanyu mutera intege. Fata ukuboko, gumbira umuntu, mwakire, mwiyegereze, kuko hashobora kuba yaciye mu bihe bigoye byo gutabwa. Nta yindi mfashanyo ihari atari uko kubona mu Imana, agahimbaza Imana. Uyu mugore amaze kubona yakiriwe, icabaye n'igiki? Ngo yaragororotse, hanyuma ahimbaza Imana. Ndiko ndiyumvira abamubonye ataha, yagiye yunamye, amaze imyaka 18. Hari abavutse baraheza segondere acunamye, ariko uwo munsi wari umunsi wa fete muhiri wabo, kuko yarahuye na Yesu. Yarahejeje gusubira kumusubiza ivyizigiro vyashobora kugenda agororotse, ahashobora kubona iyo atabona, ahashobora kugumbira umuryango wiwe, ahashobora guheka umwana akamuhoza. Yarasubijwe iteka. Ngiki gikorwa Kristo akora. Kristo iyo dusanze muri ibi bibazo, iyo tugira ubuntu akatumenya, akamenya aho turi, natwe tukamugurura umutima, tukamwereka tudafise ubwoba, adusubiza bya vyizigiro vyatakara, adusubiza gusubira kumva ko dushobora kubana no kunywana n'imiryango yacu. Hari ivyizigiro rero muri Kristo Yesu, hari ivyizigiro bidahinduka. Uyu mugore birashoboka yuko naho yagize amasabato menshi ntaronka akaruhuko. Hariho benshi n'uno munsi barondera akaruhuko mu nzira nyinshi zitandukanye, ariko akaruhuko nta handi kari atari muri Kristo Yesu. Bamwe akaruhuko kabo bakizerera mwitunga. Nzoruhuka ninatunga, nzoruhuka ninatunga, ariko ninatunga nawe n'umutunzi nawe nyine avuga ngo sindaheza. Ikibazo kihari, uzokwigera uruhuka. Hari abandi barondera kuruhuka mu kunywa ibiyayuramutwe, inzoga n'ibindi biyayuramutwe. Ubuzima bwananiye, pfuma ninywera ibiyayuramutwe, mara amasaha makenya nitwa yuko ndahandi hantu, ariko navyo nyene ntibiruhura, ahubwo birica kurusha. Hari abibaza ko bazoruhuka baronse ba fiancé, ariko nashaka kubwira ngo fiancé azogusanga utaruhutse uzomutera ibibazo. Bamwe tuvuga ngo ndindiriye igice canje, j'attends ma moitié, ndindiriye igice canje. Nturi igice, birakwiye ko banza kuwuzura ukaba uwuzuye, kuko Imana niteranya igice 0,5 plus 0,5 biroroshe kwiba 1, ariko Imana iteranya kimwe guteranya ikindi. Ndiko ndumva abantu bahora biyumva ko ari ibice batuzuye.
ukeneye kubanza kwiyuzuza n'Imana imbere y'uko uhura n'uwo muntu. Imana ntibinanira gufata kimwe gutenanya kimwe ngo igihindure kimwe. Reka kuyorohereza ngo ugumure igice, rondera kuzura. Hari abarondera rero umunezero mu kumva yuko nakunzwe, sigaye nkundwa, canke nabwiwe ko fisi ibi n'ibi bamvuze neza, ukarondera wibaza ko niho hazoronka akaruhuko k'umutima wawe. Ntibiruhura. Ariko ikiruhura conyene nukumva ko ubumbwe n'iki Imana yakugize, n'iki Imana ikuvuga ko. Ubucuti bwawe bwiza n'Imana bugutuma wumva ko wuzuye, hanyuma abandi ukaza kubuzuza, ukubatuma iminezero yabo yuzura, nawe uruwuzuye. Bene data, inzira nyinshi zikuronderamo umunezero ntizishika kiretse inzira imwe gusa. Hari uwavuze ngo ni jewe nzira, ni jewe kuri, ni jewe bugingo. Nta ushika kwa data, nta winjira mu karuhuko kanje, nta winjira mu bwami bw'Imana atanciyeko. Abaje imbere bose n'ibisuma n'abambuzi, ariko umwe wenyene yapfiriye abari mu isi ku musaraba igorogota, niwe wenyine ashobora gutanga ubugingo budashira. Ni Kristo Yesu aruhura imitima yacu, niwe mahoro yacu, niwe vyizigiro vy'ubugingo budashira, niwe atuneshereza mu gihe c'intambara. Mu gihe duca mu muriro turawucamwo, mugabo niwe dutuma tudasha. Mu gihe turengewe n'amazi, niwe turiko turaca mu mazi, niwe dutuma tudatwagwa. Niwe adushoboza mu bihe twacitse intege, niwe twambika amababa nk'inkukuma, tukiruka ntituruhe. Uyo niwe twizera. Mu mumpera amashi. Haleluya, haleluya. Cubahiro ni cawe Yesu, niwe wenyene udahinduka. Ivyizigiro vyacu ando hanze ya Yesu nubusa, nubusa, nubusa. Yesu ubwiwe yaravuze ngo abanywa kuri aya mazi, abariko buvoma kuri aya mazi y'isi ntimuzohera inyota. Ngo ariko ngo abayiteze, ngo abanywa ku mazi ndabaha, uwo ni mpwemu w'Imana, ntibazokwigera bagira inyota ukundi. Inyota y'ivyisi, isi ntiguheza inyota. Uronka iki, ejo ukavuga uti ntigihagije, nkeneye ikindi. Warondera ikindi ukumva umenga ikindi ntigihagije. Uno munsi tuvise abantu bariko bagira amavision, aho kugira amavision y'ubwami bw'Imana no kugororokera Imana, bavise amavision yo kugira amajet privé. Amajet privé ku batayazi ni indege zabo. Iyerekwa ryanje no kugira indege, hama ndayigenderemwo, hama uzosanga ibikwirikira ari bambone. Ariko simvuga gutyo, babone ko Imana yanje ikomeye. Siniko ndavyanka, mugabo hari igikwiye kuturutira ibindi vyose. N'ubucuti naho Imana ikuvuga ko neza. Haleluya. Naho Imana ikuvuga ko neza, naho uri mu bucuti bwawe n'Imana, umutima wawe atacu kwagiriza, nta mahoro ruta uko yemenywa n'umuntu wese nkayo ava muri Kristo Yesu. Haleluya. Uwo niwe mugisha, uwo niwe mugisha, kuvugwa neza n'Imana, kwakirwa n'Imana, kwemegwa n'Imana, kubwira ubucuti bwiza n'Imana. Uko niko kuvugwa neza n'Imana. Ndabipfurije yuko Imana ibavuga neza kuri uno mwaka wa 21. Iri jambo benediction ariyo mugisha ririmo amajambo abiri: bien dire, benedire, kuvugwa neza. Kuvugwa neza, iyo uvuzwe neza n'Imana n'umugisha wa mbere ubaho. Imana hageze igihe ivuga neza umusavyi wayo Yobu. Satani ariko arayibayeba, Imana iri fier, inezerewe Yobu. Iravuga ati wabonye Satani, wabonye umugororotsi wanje Yobu. Imana yareje kuvuga neza ubuzima inezerewe ku bwa Yobu.
kandi imana naho yemeye ko aca mu bihe bigoye, imana yaramuneshereje ngo isubire imwongere ibyo yatakaje inshuro zibiri. Kuvugwa neza n'Imana n'umugisha. Agakuru nibutse, hari umuntu yarazinanye, ntibari yazinanye cyane, ariko umuntu yasavye umukuru, sinzi ko icyo yamusavye, sinzi icyo yari yamukoreye, mugabo asaba umukuru, numva ngo n'umukuru w'igihugu, mugabo si mu Burundi. Yamusavye ati, umukuru w'igihugu aramubwira ati, saba icyo ushaka cyose ndakiguha. Bamwe mwacha musaba iki? Imana yaragize neza gutuma tutabona ibiri mu mitwe yayo. Hama aramubwira ati, nyakubahwa, hari icyo nshaka gusaba, ukinyemerere, si kinini. Ndagusabye igihe cyose uzoba uri kuratanga discours officiel, ijambo uha igihugu, uzohora uranshishamo, ucishe mu izina ryanje. Uzuravuga ariko urondera ingene bigenza, uzoduracisha mu izina ryanje. Hanyuma ati, ivyo gusa, ati nta kindi n'ukuri. Umukuru yashika imbere y'abenegihugu agaca atangura akavuga ati, ibi bintu dukwiye kubikora gutya, dukwiye kubishira ku rutonde. Ndibuka yuko uwampanuye igihe twari turaganira, hari umugenzi wanje yitwa Mvugende Pio. Ndibuka ko umugenzi wanje Pio yigeze kubimpanura. Rero nibaza yuko iki kintu dukwiye gukora neza. Agasubira ikindi gihe akavuga ati, nukuri ndashimye ibi bintu mwabikoze neza, canke ndabona yuko muri ko muratera imbere. Byukuri ndabona neza yuko mugiye namwe gutera imbere cyane, kuko nakanatsinda hari umuntu yigeze kumbwira, mugenzi wanje Pio yigeze kumbwira yuko abantu bakoze neza gutya bashobora kubishikana kure bikaba byiza. Abantu batangura kujyana inzara. Pio ninde? Mwomenyera Pio arinde? Pio yari umuntu asanzwe atanuwumuzi, ariko kuva uwo munsi umukuru atanguye kuzaramuvuga, akamuvuga neza, yaciye aronka abantu bamuyegereza. Pio, ukeneye iki? Niki ushaka? Kuko ninamugirira neza bihava bishika kwanye n'icyubahiro. Pio arajya, aratunga, haleluya. Aratera imbere. Kubera iki yateye imbere? Kuvugwa neza. Bibiliya imbwira ngo uzonshingira intahe imbere y'abamarayika na data, uzonshingira intahe, utazotinya kunshingira intahe imbere ya data n'abamarayika, imbere y'abantu. Okay, nari nihenze. Utazonshingira intahe imbere y'abantu, nanjye nzotinya kumushingira intahe imbere ya data n'abamarayika. None tuvugire au contraire. Iyo dushingiye intahe Imana mu buzima bwacu tubayemo neza imbere y'abantu, bakabona Imana, bakamenya Imana, Yesu nawe ubwiwe ngo agira iki? Adushingira intahe imbere ya data n'abamarayika. Kandi icyo avuze abwira abamarayika gihinduka itegeko ryo kuza kugukorera. Haleluya. Ndabira mugenzi wawe Gakudo imubwira uti, uvugwe neza n'Imana, urondere kuvugwa neza n'Imana. Agakudo harabagize agakende, mbega birasa. Hariho kende, hari na kude. Kuvugwa neza n'Imana n'umugisha. Uwo mugabo yaronse abamushigikira, abamuba hafi, abamugirira neza, kuko yumvikana ko ari umugenzi w'umukuru. Natwe kuba tuvugwa neza n'Imana, kuba dufise ubucuti bwiza n'Imana, dushobora gushirukira benshi, abatazi, abadashoboye, dushobora kubaserukira kwa
umukuru arongoye ijuru n'isi hanyuma bakaronka gutabagwa. Birashoboka kuvugwa neza n'Imana aba ari byo muharanira. Haleluya, haleluya. Hari igihe kuvugwa neza n'abantu ari byo turondera bikaduhushisha kuvugwa neza n'Imana. Nkashima kuvugwa neza n'abantu kurusha kuvugwa neza n'Imana. No. Uyu mudamu uburuhukiro bwiwe yaburonse kuko yahuye na nyene akaruhuko, umwami w'isabato Yesu Kristo. Iki gice kitwereka kuri akarongo ka nyuma katwereka ngo objectif y'icyatumye Imana isubiza ku rutonde uyu mugore yari ahengamye, icyamutumye amusubiza ku rutonde yari kubwiye ntumbero. Akarongo ka nyuma kavuga ngo elle se redressa, aragororoka, hanyuma ahimbaza Imana. Iki nico shaka ko mumenya yuko l'objectif, intumbero nyamukuru y'Imana iri kwigutuma utunganya ibintu mu buzima bwawe niyihe? Si yuko bavuga ngo uri gitangaza uzi gutunganya ibintu, wowe uri ku rutonde, ibintu byose byawe bimeze neza, wagiriwe neza n'Imana, urasenga, Imana ikagaragara mu buzima bwawe. No. Ariko intumbero yavyo nukugira ngo Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Uyu mudamu arakira maze aragororoka, Imana ihabwa icubahiro. Igice cya kabiri, ibintu bimaze kuba gutyo, tugiye kuraba ikindi kintu Imana ikeneye gushira ku rutonde. Yari ihejeje gushira ku rutonde ubuzima bwa misi yose bw'uyu mudamu, nkuko natwe dukenera kwegera Imana ngo itubwire ni hehe duhengamye, nibihe biremereye ubuzima bwacu, ni giki cyatumye tubaho ubwo buzima, maze twegera Imana idusubirize ku rutonde ubuzima bwacu. Duha Imana icubahiro igihe ibintu byose bizoba bigiye ku rutonde. Bibiliya iravuga ngo nimuze kuri jewe abarushe n'abaremerewe ndabaha kuruhuka. Matayo 11:28. Ariko kandi muri Yohana igice 8:36, Jean 8:36 havuga ngo si le fils vous affranchit vous serez réellement libre. Umwana niyababohora muzoba vy'ukuri abidegemvya. Nta numwe ashobora kutubohora nkuko Yesu yobikora. Niwe wenyine ashobora gushika ibwina bw'imitima yacu akatubohora. Mumvirize igice cya kabiri, tugomba tuvuge ingene dukeneye de l'ordre dans notre manière de diriger. Dukeneye urutonde mu buryo dutunganya ibintu cyangwa turongora abandi. Inkuru nziza nuko ngaha atanumwe atari umurongozi. Twese turabarongozi, turafise ivyo turongora. Nuwovuga ngo jewe ndi umwana w'umuhererezi muhira, urafise ico urongora, urarongoye rimwe na rimwe. Umubiri wawe utegezwa kuwurongora, ukawuganza, ukawushira ku murongo. Turafise ivyo turongora, turarongora abantu, ariko kandi turashobora no kurongora amashirahamwe atandukanye. Umviriza rero, umurongo wa 14 gushika ku murongo wa 17 niho tugiye kubona gute twoshira ku rutonde uburyo bwacu bwo kurongora. Ariko umukuru w'isinagogi yitonganiriza ivyuko Yesu akijije umuntu ku isabato. Abwira abantu ati hariho iminsi 6 ikwiye gukorwa ko ibikorwa, mube ariyo muza ko mukizwe, ariko atari ku munsi w'isabato. Tugiye kuvuga kuri uyu murongozi. Umukuru w'isinagogi abonye igitangaza kibaye hariya, ndisiri yuko hari abandi bantu muri zindi impande muri aba bagabo bahagurutse bakurikira Yesu bati nkora ko nanje nagendanye ikibazo, eka nanje ndafise ikibazo. Aba wundi bavuga ngo ukore aho ufise ikibazo hama bagusengere, acakora muri portemone yiwe ati niho hari ikibazo jewe. Ndisiri ko hari abantu benshi bahagurutse bakurikira Yesu. Natwe turafise ikibazo, dukoreko, gira icyo uvuze ku buzima bwacu. Haboneka ko kumenga habaye kajagari gato
uyu mukuru w'isinagogi arahaguruka aca avuga ijambo rihushanye n'ijambo ry'umurongozi. Avuga ati, d'abord yabwiye bande? Kavuge. Ariko umukuru w'isinagogi yitonganiza ivy'uko Yesu akijije umuntu ku isabato, abwira abantu ati ntimuzosubire kugaruka ku munsi w'isabato gukirizwaho. Hari indi minsi yose 6 yo gukirizwamo hagati mu ndwi. None ari mwebwe mwari gushwanira abantu nibo babikoze? Nagira yari guhindukira akabwira uwo muntu yaje gukora igitangaza ati, rero sha nimba ushaka gusura kuronka akaryo kuvuga ubutumwa ngaha, ntuzosubire gutera akajagari ku munsi w'isabato. Ariko Bibiliya inyereka ngo ntiyaravye Yesu, yagiye kuvugana n'abantu. Shengero, ntimusubire kuza kutugora, dufise iyindi minsi yo gukiza. Umunsi w'isabato nta muntu akwiye gukora. Nk'ubu Yesu mujije kumuruhisha, akoze igikorwa atemeye gukogwa, kuko ku isabato no kuruhuka. Kuruhuka hari abandi bariko barapfa. Uyu mukuru w'isinagogi yari umuntu ahagaze ku mategeko. Itegeko ibwirizwa n'ibwirizwa. Ndasubiye kugaruka ku barongozi mwicaye hano mwese. Itegeko ni ryiza, mugabe itegeko ryahabaye kugira ngo rifashe abantu kumererwa neza. Iyo tuhushije icyatumye itegeko ribaho, tugasha turaba gusa itegeko, duhusha icyatumye itegeko ribaho, duca tuba abo bita abanyedini, legalisme. Umuntu ari mu mategeko gusa akabura ubuzima bwo muri ayo mategeko. Abenshi baguye muri uwo mutego wo gushira imbere cyane amategeko, babura kwiyumvira ku bantu barongoye. Itegeko rivuga yuko ucerewe, jewe ntumbaze nimba umwana yagwaye, jewe simfize umwana cyangwa umwana si uwanje, ivyo birakuraba, nuguhitamo nimba uja ku kazi cyangwa ukagaheba. Jewe ntumbwira ivy'ingwara yawe, utegezwa kunyereka umwimbu. Rimwe na rimwe barongozi turakeneye kurengana itegeko gusa, ahubwo twiyumvire icyatumye iryo tegeko rihaba, hanyuma dufashe abantu kubaho bagukiwe mu byo turiko turakora. Uburongozi bwiza ntibwiyumvira gusa le resultat ata abantu barimo. Uburongozi bwiza bwiyumvira abantu, bukiyumvira kandi n'umwimbu. Igihe wiyumviriye gusa umwimbu ukibagira abantu, uratakaza abantu, kandi n'umwimbu uzoteba wononekara. Ejo nagize ibihe byiza, nagiye mwishira hamwe rimwe, umukoresha yari kwaha ubunane abakozi. Yabatumiye bariko barajya ubunane, najewe naho ntari umukozi nari natumiwe ndaryo ubunane. Naryohewe kubona ingene abakozi baryohewe, batamba banezerewe. Kubera iki? Bosi yabahaye ubunane. Murongozi, urakeneye kwiyumvira aburongoye. Ndiko ndavugana n'abakuru b'imiryango ngaha, ndiko ndavugana n'abakuru barongoye amashira hamwe, ndiko ndavugana n'abantu mufise ivyo murongoye bitandukanye. Ntimube abanyedini. Umunyedini ahagarara ku itegeko gusa, nta buzima bundi akeneye kumenya bw'ubucuti canke uko uwundi yiyumva. Umunyedini afise amaso amwereka hari ikintu adahajije, ari ikintu ahajije. Amaso y'umunyedini aguma kwereka ngo mwumvise ingene yasenze, hari akantu atavuze. Ayo n'amatwi y'umunyedini. Ntiyavuze katika jina la Yesu, kugira ngo wumve neza. Abanyedini bashaka kumva ko umuntu ari mu mpwemu iyo bumvise ka kandi gatsina cyangwa mwitsina.
umunyedini afise amaso aguhera hasi akagushikana hejuru akakuca kubwira ngo nabonye hayica umenga urahishije ayico hajije hari akantu katagenda neza. Umunyedini araba itegeko gusa. Ndabipfuriza kurengana ivyo hanze, ariko mwiyumvire n'uburemere bw'umuntu n'ivyo umuntu ariko aracamwo. Barongozi, mwiyumvire ibirengeye ibigaragara hanze n'ivyo amategeko abemerera. Amategeko arashobora kubemerera ibintu bikomeye, ariko waja kuyapika à la lettre ugasanga uri kuratakaza abantu. Eherabo mumbwire uyu murongozi ahagaze imbere y'isinagoge atanguye gutuka no gushwanira abantu baje kwironderera Imana karuhuko ku munsi w'isabato, bariko barakira, ariko nawe atanguye kubabwira ngo kuva uno munsi sinze nsubire kubabona muriko muratera akajagari ku munsi w'isabato. Nidufise indi minsi 6, umunsi w'isabato no munsi atari wo gukiriramwo. Yumvira ivyo avuze, no munsi atari wo gukiriramwo. Ndababaze, ku munsi w'isabato ukwirikira hagarutse bangahe? Ndafise ikibazo cyo kwiyumvira abantu bahisemo kuguma munsi y'uburongozi bwiwe canke bakwirikiye wa wundi yatahuye ibibazo barimwo anabakiza ku munsi w'isabato. Rero uburongozi bubi burashobora gutuma ibikorwa vy'ivyo tiko turakora bisamburwa. Bisambuwe niki? Bisambuwe no kutamenya icari gikenewe, icari gikwiye kuja imbere mu burongozi bwiza, no kwitaho abantu. Hari umurongozi akomeye mu isi bavuga histoire yiwe kandi ikomeye, yari umusirikare yitwa Napoleon. Napoleon yari umusirikare w'umufaransa, yaragwanye intambara nyinshi kandi yaratsinze cyane. Ariko kimwe mu bintu bamuzi ko gikomeye nuko Napoleon Bonaparte yari afise kwitwararika umusirikare wiwe wese, kuva ku basirikare bakomeye mu rwego rw'abajenero gushika ku murikiri wo hasi. Icyagiye kirakora ku bantu nuko yarazi n'ingene babayeho. Yashobora guhura n'umusirikare wo hasi muto cyane akamuramutsa, agaca mubaza nimba umugore we yarakize ingwara yaragwaye, nimba wa mwana nawe wa kabiri nawe yarakize ingwara. Umusirikare nk'uyo bumva yo kwitanga gushika ku rugezo uruhe igihe hari igikorwa. Kubera iki? Kuko yumva umurongoye amuzi. Uyu mukuru w'isinagogi yashize imbere amategeko, ariko yariko aratakaza uburongozi bwiza buhagaze ku kwitwararika abantu. Bakuru murarongozi muri hano b'imiryango, mufate umwanya mwiza wo kwitwararika imiryango yanyu. Mwitwarike abo muhira. Ejo twagize aka exercice keza, ariko kandi kaduhaye kumenyana kurusha. Aho twari twicaranye nicaranye n'umudamu wanje n'abana, dutangura kubazanya ni igiki tuzi kuri kanaka muri twebwe. Hanyuma tugaca twandika tukavuga byinshi tumuzi ko, hama tuba tumubwira ati nawe bivuge ivyo wizi ko ukunda. Hanyuma akenshi twaraswata, ahandi tukabitora. Mugabo kaduhaye akaryo keza ko kumvuga tuti hari ivyo tutari tuzinanyemo, dukeneye kumenyanamo. Turashobora kubana mu rugo tukamarana n'imyaka, mugabo igisohoka mu kanwa kacu ari amategeko. Woze, wambaye, bagiye ku ishuri, amanota nangahe, bagutumye iki, ni minervare, ma minervare, subiza. Bikaba ibyo gusa, ariko ntidushobore kumenya ibiriko biraba mu mutima w'umuntu n'intambara zibe ziriko ziragwana muri we. Uyu murongozi we mukuru w'isinagogi yarahushije akaryo ko gushobora kuvuga ati, iyo bari jewe navuga nti Mwami Yesu, ndakongeye n'umunsi wa kabiri, si isabato gusa, ndashaka kugira igikorane cyo gukiza ingwara. Muze mugaruke ejo, ahubwo n'uno munsi niduhagarika abantu bose bafise imitwaro muze. Kuko yaranonsa akaryo kuko abari mu isinagogi baronka gukira. Barongozi muri hano,
shobora kuba nabatevye ko ariko niyo turiko turaja nimba igikorwa twifuza ko igikorwa kiba ciza nuko kiba gifise intumbero yo kwitwararika abantu. Yesu yamuhaye akarorero amubwira ngo mbega iyi nka yawe ku munsi w'isabato ntushobora kuyisohora, inka yawe ntuyisohora ngo igende irishe ngo inywe n'amazi ku munsi w'isabato? Nimba ubikora ukaza gusenga mu isinagogi ariko uhejeje gusohora inka yawe wayihaye ivyirisha ukayiha kandi n'amazi, kubera iki uyu nawe atarakeneye gukira ari umwana wa Aburahamu? Iki kitwereka ingene rimwe na rimwe abenshi twiyumvira inyungu zacu gusa tukibagirwa abo turongoye cyangwa abo turiko turakorana nabo barakeneye, hari ivyo bakeneye, barakeneye ibindi bishobora kubafasha, barakeneye kumva ko nabo batewe intege. Isi ya none ishira imbere ibintu kurusha abantu. Ndagisubiramo, isi ya none iri plus materialiste kurusha kuba abantu relationnel. Dukunda cyane ibintu, dushira imbere ibintu, umuntu muha agaciro kubera ibintu afise, uko siko bikwiye kumera. Isi ya none ishira imbere ibintu nk'uko uyu mukuru w'isinagogi yashira imbere inka ziwe akibagirwa abarongoye ko nabo bakeneye gukira. Ni vyiza rero ko mu burongozi bwacu dushira imbere ukubaho neza kw'abantu, ariko kandi abo bantu bakafashwa ingene bashobora kuzana umwimbu mwiza. Umurongo wa 17 niho cyo twereka l'objectif y'icyatumye Yesu akora kino gikorwa, icyatumye Yesu avugana n'uyu mukuru w'isinagogi. Umviriza intumbero. Akivuga ivyo 17 abamugwanya bose baramaramara, ishengero ryose rinezererwa ivyiza by'agahebuza yakora vyose. Ngubu intumbero, l'objectif y'uburongozi bwiza bwitayeho abantu. Hari akajambo ngaho bavuze ngo abantu bose bagira iki? Baranezerwa. C'est la réjouissance, kunezerwa, kuba mu gikorwa, kuba mu mugwi, kuba mu ishirahamwe, kuba muri societe, ariko kumva kunezerewe. Iyo ni ingaruka y'uburongozi bwiza. Kuba mu muryango kumva kuguwe neza muri uwo muryango ni ingaruka z'uburongozi bwiza. Yesu ahejeje gukora iki gikorwa ngo abantu baranezerwa. Hari indirimbo ariko hari abatanezerewe cyane cyane abagwanya Yesu, ahubwo ngo babaye confi. Mu gifaransa canje, mu Bibiliya gifaransa avuga ngo ils étaient remplis de confusion. Bari mu kuzazanirwa. Eske ibinagize nitumukunda Yesu? Turazi ko ari umugumuza ashaka kuzana ibindi bintu bitari mu mategeko twahawe na Mose. Ariko kandi ibahejeje kwishura ujya mukuru w'isinagogi, umurongozi wacu, turumva ko vyumvikana. Nta kuntu yo kwitwararika inka yiwe ariko akibagira kwitwararika abarongoye. Turazazaniwe, ntituzi ico dufata. Ariko ku bari bizeye Kristo Yesu baronse ugukira. Umurongo wa nyuma nifuza ko musoma ni mu Migani 28 umurongo wa 16. Imigani 28 umurongo wa 16 havuga ngo un dirigeant qui manque d'intelligence multiplie les actes d'oppression. Umuganwa w'imburabwenge akunda guhahaza cyane, ariko uwanka inyungu mbi azoramba. Uwanka inyungu mbi azoramba. Umurongozi abuza ubwenge agwiza ibikorwa bihahaza biremera abarongoye. Uwo n'umurongozi abuze ubwenge. Barongozi muri hano, ndashaka kubibutsa yuko dukeneye ubwenge mu ngo zacu,
turakeneye ubwenge mu mashirahamwe tukoreramo, turakeneye ubwenge mu migenderanire dufitaniye na bene data mu ishengero, turakeneye ubwenge bwiyumvira abantu, ubwenge bwo kurondera kugirira neza abantu kurusha kwiyumvira inyungu zacu no guhagarara ku mategeko rimwe na rimwe ahushanye n'ibituma abantu bagukigwa. Uyu mwaka dushira ibintu ku rutonde. Ijambo ry'uno munsi ryavuga ngo remettre de l'ordre, gusubiza ikintu cyose ku rutonde. Subira rero usuzume mu buzima bwawe bwa misi yose ubayeho gute, ni ikihe wabonye cyangwa ubona ko gihengamye ukeneye kugorora. Yesu ari hafi kuba mwambaza bose, arashobora kubakorako bagakira. Ahatari ibyizigiro, aho abantu bahengamye ta byizigiro byose biraba hasi, birashoboka gusubira kuba mu bucuti bwiza no kubona kure no gushigikira abandi. Kura amaboko mu mpuzu, muhezagire, mukomeze, muhagurutse abandi, kuko ingaruka yavyo nuko Imana izohabwa icubahiro. Barongozi muri hano, rongora neza abo murongoye, iteho kwiyumvira kuba murongoye kurusha guhagarara ku mategeko. Shengero, mureke kuba abanyedini, kuko abanyedini bavuga ngo nitwe twenyine tuzoja mu ijuru, bariya ni babi, twebwe turi beza. Ubwo nirwo rurimi rw'abanyedini. Ariko mwiyumvire ukungene uwo mubonye mwomuherekeza, mwomufasha kugira ngo nawe abone Imana. Subiza ibintu ku rutonde. Ndabipfuriza rero yuko dusenga Imana, ariko kandi ibintu byose bigasubira ku rutonde. Imana ibahezagire. Tugiye gusenga. Ndashaka dufate umwanya mwiza aho nyene wicaye, utekane, usubire indani muri wewe. Je bwo kubaho bwa misi yose nibiki wipfuza ko nsubiza ku rutonde. Ndashaka kubikora hakiri kare, imbere yuko nza kwisanga ibintu byarasambutse ari byinshi ntashobora gushira ku rutonde. Nihe ubona kuhengamye ukeneye ko Imana gukora ko. Abaririnzi bagiye kuturongora mu karirimbo, ariko natwe twegera Imana umwe wese ugiti ciwe ayibwira ati Imana aha niwe karuhuko kanje nduhura. Niwe ushobora kumbona mu igugu ry'abantu benshi, haleluya, ukavugana nanje. Mana urashoboye, nta kikunanira. Ndagomba kukwizera mu ntambuko zanje, mu burongozi bw'ivyo ndongoye. Ndakeneye unshoboze gusubira kubona neza kurusha kubona nabi. Niguse tena, niguse tena, minaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, minaomba Baba, uniguse, niguse tena, tena, niguse tena, minaomba Baba, uniguse ngorako kandi
ndagusabye usenge mu mutima wawe, usenge. Imana ntakitumva, ntayitabona, ariko uri kwibwira iki amasaha nk'aya n'umwanya nk'uyu? Ni biki wifuza kwisubiza ku rutonde mu kubaho kwawe kwa misi yose? Ni hehe wihamagara uno munsi? Usaba Imana yugurura amaso yawe gutahuze hehe. Haleluya, kuko irashoboye, nta kinanira. Robo sandemoka radistoshneve. Mwami Imana, tuje imbere inyonga zawe. Wowe ubona byose, uzi byose, ushoboye byose. Duciye bugufi kuri uno munsi mushasha watwemereye kubona, munsi wa Mungu wa mbere, aho uduhamagariye gusubira kwiyumvira kubyo wifuza ko bisubira ku rutonde, ibitaremwe uko biri, uko mana biri, atariko wabiremeye, atarico wabishiriyeho, ariko ibiriko biratuma ibyaha byacu bitunanira kurekura. Mana, dukoreko tubohoke. Robosaya mu izina rya Yesu ndasenze. Mana, ndakwereka n'uyo ahahajwe n'inkomezi z'umwiza mu izina rya Yesu. Urashoboye Mana, reka ubasha n'ubushobozi bwawe, inkota ya mpwemu yera icagagure inkomezi zose z'umwiza mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Muhe kwidegemvya Mana, muhe kwidegemvya, muhe kwagukigwa, muhe kugendera mu vyo ugomba, muhe kuguhimbaza n'ivyiwe vyose, muhe kuba umurongozi mwiza. Mana, duhe gushira ku rutonde ivyo twagiye twonona. Turasavye Mana ngo duhindurire, utubabarire, uduhishaka no kubona gushasha, ngo dufate ivyo twatakaje tubishire ku rutonde rwawe. Mana, uri Imana nziza, roho ya bosaya, uri Imana igira neza. Mwami Imana, ndagushima ku munsi mwiza waduhaye kugira ngo tuze imbere yawe duhekere, maze utuganirize, uduhe ivyizigiro bishasha no kudutahuza yuko ni wewe un Dieu d'ordre. Tu es le Dieu d'ordre, ni wewe Mana y'ukuri iri mu rutonde. Natwe nitwaba mu rutonde tuzoguhesha icubahiro. Ndasengeye wowe wese yari hano Mana, ndasengeye n'amasengesho wumvise ava mu mutima wiwe, uyumve, uyishure, maze umubohoro, umuhe kwidegemvya. Objectif zibiri twumvise, objectif intumbero yo kuguhesha icubahiro no kunezerwa, bize bigaragaye no mu bugingo bwiwe ubu n'ibihe byose, mu izina rya Yesu dusenze, amen.